Конституцине кӗртекен улшӑнусем Раҫҫей культурипе тата Раҫҫейра пурӑнакан ытти халӑхсен культурине ҫӗршывӑн тӗп пуянлӑхӗн шайне кӗртеҫҫӗ. Патшалӑхӑн ытти символӗсемпе, гербпа, гимнпа пӗр виҫепе виҫни пек виҫеҫҫӗ ҫӗнӗ Конституцинче. Ку вӑл чӑнах та питӗ паллӑ япала, мӗншӗн тесен культурӑна ҫавӑн пек шая хӑпартни ӑна сыхлама пулӑшать. Сыхласа хӑварса ытти ӑрусене малалла аталантарса пыма пулӑшакан япала пулса тӑрать ун пек чухне культура. Тата ӗнтӗ ку пире вӑл культурӑра ӗҫлекенсене тӗрлӗ-тӗрлӗрен проектсем тума та пулӑшу парӗ тесе шутлатпӑр эпир.